YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, жакъа нилъеца бицине буго гӀадатияб гуреб. Цебеккун нилъеца цохӀониги нухалъ жиндир хӀакъалъулъ бицен гьабичӀеб рузманалъул вагӀза. Жакъа дие бицине бокьун буго лъимер инабиялъул, аборт гьабиялъул хӀакъалъулъ. Щай гьаб тема тӀаса бищараб, сунца гьалъул бицине дир ракӀ ахӀараб? Бищун тӀоцебесеб иргаялда гьелда хурхун суалал гӀемерлъи, хасго ахираб соналъ цӀакъго гӀемерлъана суалал, ва гьеб жаваб кьун шаргӀалъул хӀукму бицараб заманалъ гӀемерисел мукӀурлъана, гӀемерисез абуна лъалеб букӀинчӀин абун. Ва гьединго гьезго абуна дида, нижеда лъалареб гӀадин гьеб, нижедасанги цӀакъ лъикӀ гьеб лъаларо гӀолохъанал рос-лъадиялда, гьединлъидал гьелъул хӀакъалъулъ бицанани пайда букӀинин абун. ХӀакъикъаталдаги гьаб жакъасеб рузманалъул вагӀзаялде дун хӀадурулелде дица цӀех-рех гьабуна больницабаздаги, роддомаздаги. Аборт гьабизе рачӀунел, лъимер инабизе рачӀунел гӀемерисел рачӀунел руго, цинги шаргӀалда борцун гуреб, гьаб нилъер хӀукуматалъул законалда рекъон, 12 инегӀан аборт гьабизе бегьула абураб жоялда мугъчӀвайги гьабун. Цинги закон цо жо буго, шаргӀалъул закон батӀияб жо буго. Аборт гьаби хал гьабураб заманалъ гьаб ахирал саназ Россиялда дол 10 хадур саназ, жеги элдахун церехун рукӀарал саназ, гьадаб хӀукумат биххун хадусала рукӀарал саназ букӀарал данде ккун, гӀемерго дагьлъун буго, гӀерзегӀанго дагьлъун буго официальная статистика балагьараб мехалъ. Ну, кинниги жакъа къоялъги гьеб унтараб суаллъун хутӀун буго Россиялда. Гьанже гьел дагьлъаразда гьоркьоб бищунго цӀакъ дагь ругел регионал руго нилъер гьаб Северный Кавказ, гьелда гьоркьоб Дагъистанги, 1000 чиясда гьоркьосан лъабго чияс лъабго лъимералъул аборт гьабулеб буго. Ну, кинниги гӀемерисел цӀикӀкӀун источниказда хъвалеб бугоха, гьеб бугила кагътидеги босараб, цинги законалда бегьулеб букӀиналъги гьарурал абортал, амма хӀакъикъаталда цинги гьелъул хӀакъикъат гӀемерго батӀияб бугила, гьеб гӀемерго цӀикӀкӀун бугила абун. Щайгурелъул гӀемер чагӀаз гьеб аборт гьабулеб бугила балъго. Гьанже нилъеца бицен гьабила гьеб аборталъул хӀукму нилъер шаргӀалда рекъон. Аборт гьабизе бегьиялъеги бегьунгутӀиялъеги гӀалимзабаз хӀукму босараб кьочӀое ккураллъун кьучӀ жиндасан босараб бакӀ ккола Бухарияс бицараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما». ХӀакълъунго нужер цоязул рижи эбелалъул ургьиб данде гьабула 40 къоялъ. «ثم يكون علقة», цинги хадуб гьеб букӀуна гӀалакъатлъун. Щиб жо кколеб гӀалакъат? Гьелъие гьабун буго лъабго батӀияб магӀна гӀалимзабаз. ТӀоцебесеб гьелда абулеб буго пиявкаялъул мисалалда, пиявка бугила гьеб, гӀалакъат абураб жоялъул магӀнаха, прямой магӀна. КӀиабилеб гьелъие абулеб буго магӀна, гьеб бугила бидул кесек. Лъабабилебги буго гьелъие гьабураб магӀна, гьанже бищун цӀакъ цӀикӀкӀун гӀалимзабаз абулеб буго, гьале гьаб пиявка абураб рагӀиялъул магӀна гьеб бищун цӀакъ цӀикӀкӀун рекъон кколеб бугила. Гьаб Къуръаналъ бицарабги, хӀадисаз бицарабги данде ккун, бусурбабазулги, бусурбаби гурезулги гӀалимзаби, учёниял данде лъун цӀех-рех гьабураб заманалъ, гьез абулеб буго, жудуца хал гьабураб заманалъ, гьадаб гӀарабазул доба букӀунеб пиявка, гьеб бищун цӀакъ цӀикӀкӀун релълъараб батанила гьале гьаб хӀадисалъ бицаралда, гьединго Къуръаналъги бицун буго гьалда релълъараб жо, гьелда релълъараб батанила тӀоцебесеб 40 къоялъ ургьиб лъимер букӀунеб заман. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثم يكون مضغة». Хадуб лъабабилеб 40 къоялъ гьеб букӀуна гьанал кесек. Ана 120 къо. 40, 40, 40, 120 къо ана. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثم يبعث الله ملكا فيؤمر به بأربع كلمات». Гьанже Аллагьас витӀула малаик ва гьев малаикасда амру гьабула ункъго рагӀиялдалъун. «ويقال له اكتب عمله». Ва абула малаикасда: «Дуца гьеб ургьиб бугеб лъимаде гӀамал хъвайин», – абун. ТӀоцебесеб. Щиб гӀамал гъос гьабизе бугебалиха? Гьанже хадуб абулила: «ورزقه», гьеб лъимаде букӀине бугеб ризкъи, дуниялалъул рокъоб. «وأجله», лъабабилеги абулила гьесие ажал, кигӀан заман эс дуниялда базе бугебали. «وشقي أو سعيد», ункъабилеги абулила гьеб лъимер талихӀ къарабищ букӀине бугеб, талихӀ бугесищ букӀине бугебали. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثم ينفخ فيه الروح». Гьанже гьелдаса хадуб лъимада жанибе рухӀ пулила, рухӀ лъолила лъимада жаниб. Ай, гьаб хӀадисалъан нилъеда бичӀчӀана, 120 къо ун хадусала лъимада жаниб рухӀ лъолеб буго. Гьелъ гӀалимзабазул кинабгӀаги мазгьабалда ихтилаф гьечӀо, разногласие гьечӀо. 120 къо ун хадусала лъимада рухӀ лъолеб буго. Гьединлъидал гьеб 120 къо базегӀан цебехунха лъимералъ ургьиб, гьелда тӀасан буго гӀалимзабазул ихтилафал, батӀи-батӀиял рагӀаби абулел руго гӀалимзабаз. Ну, жакъад нилъеца аслияб къагӀидаялъ мугъчӀвай гьабизе буго имам ШафигӀиясул мазгьабалде гьеб аборт гьабиялъул хӀукму бицине кканани. ТӀоцебесеб стадия, тӀоцебесеб гӀуж, заман, гьеб ккола 40 къо базегӀан. Лъимералъ ургьиб 40 къо базегӀан. Гьанже 40 къо базегӀан лъимер инабизе карагьатаб буго. Бегьула, амма карагьатаб буго. Карагьалъи буго гъолъие шартӀал цӀунулел ругонани, лъабго шартӀ буго гъолъие бихьизабураб. ТӀоцебесеб инсул разилъи, росасул разилъи, кӀиабилеб цинги гъов эбелалъул разилъи. Ва лъабабилебги хӀалбихьиги бугев лебалав тухтурасул рагӀи букӀине ккей, гьеб лъимер инабиялдалъун эбелалъул сахлъиялъе зарал букӀине гьечӀин абун. Гьеб лъабабго шартӀ цӀунун хадусала гурого, гьеб мехалъ гьебги бегьуларо. Цояб гӀаги танани, я инсул разилъи гьечӀо, я эбелалъул цоязул разилъи гьечӀо, яги лъимер гьабулаго, лъимер инабулаго, эбелалъе къварилъи ккезе рес бугин абураб жо абулеб буго тухтурас, гьеб мехалъги гьеб бакӀалдаги лъимер инабизе хӀарамаб буго. ТӀоцебесеб 40 къо. Хадуб, гьелдаса хадуб, 120 къо инегӀан, 120 къо бачӀинегӀанха, 40 къояса 120 къо инегӀан заман ккола гьеб хадусеб стадия. Гьанже гьеб заманалъ лъимер инабизе хӀарамаб буго. Лъимер инабизе хӀарамаб буго. Амма буго гьениб, буго гьеб гьадинаб нух. КӀиго бусурбанав, Аллагьасукьа хӀинкъарав, жодор тухтурлъиялъул хӀалбихьиги бугел, лебаллъиги бугел кӀиго тухтурас абулеб бугонани, гьеб лъимер инабичӀого тананиха, ну, продолжение беременности гьезул мацӀалда абунани, гьеб мехалъ рес бугин эбелалъул сахлъиялъе зарал букӀине, яги эбелалъул гӀумруялъе хӀинкъи букӀине, яги лъимер хвараблъун гьабизе, гьеле гьеб мехалъги ихтияр кьола шаргӀалъ 120 къо инегӀан гьеб лъимер инабизе, аборт гьабизе. Амма цинги жакъад къоялъ хасго рачӀарал суалазда врачаз гьадин абулеб буго, чӀван къотӀараб лъицаниги абулеб гьечӀо. БукӀине рес буго унтараб лъимер, букӀине рес буго болезнь Дауна абун жо, как раз гӀемерлъун буго гьеб бачӀун суалха. Гьадинаб жо букӀине рес бугин абурал жалаз лъимер инабизе ихтияр кьоларо. Нахъеги абулеб буго, гьаб дица бицунеб жо буго нилъер мазгьабалъул хӀукму. ГӀемерисел гӀалимзабаз, нилъер мазгьабалъул гӀалимзабаз тӀаса бищараб рагӀи. Гьеб буго 120 къо инегӀан бугеб хӀукму. КӀиабилеб стадия гьеб ккана, лъабабилеб. Гьеб ккола 120 къо ун хадусала. Гьанже гьеб бакӀалда гӀалимзабазул кинабгӀаги ункъавго мазгьабалда ихтилаф гьечӀо. Гьеб буго рухӀлъулеб заманги ва гьеб 120 къо ун хадусала лъимер инабизе тӀад рекъон руго киналго хӀарамаб букӀиналда. ГӀицӀго цохӀо гьеб бакӀалда, щиб жо врачаз абулеб бугонанигиха. ГӀицӀго цохӀо гьеб бакӀалда лъимер инабизе ихтияр кьолеб бакӀ буго гьадинаб. Лъимер гьабулаго кӀигоязул цояб тӀаса бищизе ккараб заман. Гьеле гьеб мехалъ врачаз цӀех-рех гьабун, хал гьабун балагьун, кинаб хвасар гьабизе хьул цӀикӀкӀараб бугеб, гьеб хвасар гьабула, яги эбел, яги лъимер. Амма гӀемерал тӀахьазда хъван буго, гьединаб бакӀалда тӀокӀлъи кьолила эбел хвасар гьайиялъе, эбел хвасар гьаюлила лъимер хвезе тунила абун. Гьеле гьеб мехалъ гурого лъимер хвезабизе ихтияр кьолеб гьечӀо, 120 къо ун хадусала. Гьанже хӀасил гьабун абунани, нахъеги, тӀоцебесеб 40 къо лъимер инабизе карагьатаб буго, гъолъул шартӀал цӀунун рукӀингун цадахъ. Гьел шартӀалги цӀуничӀонани лъимер инабизе гьеб бакӀалдаги хӀарамаб буго. КӀиабилеб, цинги гӀуж 120 къо инегӀан. Гьеб заманалъ лъимер инабизе хӀарамаб буго, гьениги хасал шартӀал цӀунун хадуб гурого. Лъабабилеб, цинги 120 къо ун хадусала, гӀалимзабазул щибниги ихтилаф, разногласиего гьечӀо, лъимер инабизе, аборт гьабизе хӀарамаб буго. Гьанже гьаб бакӀалда хӀарамлъиги гьабун, лъимерги инабун, мунагьалде ккей цо жо буго. Гьеб, может, гӀалимзабазда лъалеб, гӀаммаб халкъалда лъалеб букӀунги батизе бегьула чангояздаха. Ну, гьаб бакӀалда цо тӀаде бачӀунеб цоги батӀиябги буго хӀукму. Гьеб буго хӀакъикъаталда гӀемерисел чагӀазда лъалареб жо. КӀиго батӀияб хӀакъ тӀаде бачӀуна хӀарамаб заманалъ лъимер инабиялдалъун. ТӀоцебесеб хӀакъ ккола жиб кьезе кколеб адамил лъимаде, инсанасе, кӀиабилеб хӀакъ ккола жиб кьезе кколеб Аллагьасе. ТӀоцебесеб хӀакъ. Гьелда абула, жиб кьезе кколебха адамил лъимаде, инсанас кьезе кколеб хӀакъ, гьелда абула гъуррат. Щиб жо кколеб гъуррат? Дов чи чӀвараб мехалъ, бихьизабун буго камилаб 100 варани кьезе гӀакӀаде чи чӀвараб мехалъ, чи чӀваралъухъ. Гьеб камилаб гӀакӀаялъул 10 бутӀаялъул бащалъи. Ай 10 бутӀа кколаха 100 вараниялъул 10, гьелъул бащалъи ккола щуго. ХӀарамаб гӀужалъ лъимер инабиялдалъун кьезе ккола гӀакӀаде щуго варани. Нужеда рагӀанищ цогӀаги бакӀазда гьелъул гьеб хӀукму тӀубарал, гьеб шаргӀалъул хӀукму тӀубараб бакӀ? Гьеб жо гьечӀо. Батизе рес буго лъангутӀиялъха. Батизе рес буго лъазеги лъан, шаргӀалъул хӀукумат гьечӀо, тӀаса ккана абун гьагъадин тунги батизе рес буго. Цинги щуго варани гьеб учузаб жо гуро кьезе ккараб мехалъ. Гьанже гъолъ лъие кьолеб? ЧӀужугӀаданалъ, ай эбелалъ, гъав лъимадул эбелалъ, жиндирго ихтияралдаги йукӀун, жинца дараби гьекъон батананиги, кинса гьабун батананиги, гъоб лъимер ине абунани жиндирго ихтияралдаги йукӀун, гъолъ гъоб щуго вараниги гъолъул багьа кьезе ккола гьав инсуе, лъимадул инсуе. Амма росас хӀалица гьабизеги гьабун, гьабуна, инабуна, аборт гьабуна эбелалъ, гьеб мехалъ дов росас, дов инсуца кьезе ккола гьаб инабураб, аборт гьабураб лъимадул вац-яцалазе гьав щуго варани. Гьеб буго адамил лъимадул хӀакъ. Цоги буго Аллагьасулги хӀакъ. Гьелдаго цадахъ гьеб щуго варани кьунги тӀубаларо. Гьел хӀарамаб гӀужалъ лъимер инабурал, аборт гьабурал чагӀаз элъие сабаблъун щив ккун ватананиги, бокьани эмен вукӀа, бокьани эбел йикӀа, бокьани гъол лъимал къабул гьарулел къабилитал, къабилият акушерал гьел рукӀа, гьез кквезе ккола кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀал, кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀал. Гьеб буго Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ, нилъер мазгьабалда гьедин буго. Гьанже гьеб бакӀалда, хириял диналъул вацал, цо гьадинаб жо буго, жакъад масалалъе, больницабаз нахъеги роддомазда цӀехараб заманалъ аслияб къагӀидаялъ гьеб аборт гьабизе, лъимер инабизе рачӀунел чагӀи рукӀунел руго гӀолохъанал рослади. Гьанже рачӀараб мехалъ, гьез акушераз гъозда бицунеб буго хӀукуматалъул закон. 12 анкь инегӀан законалъ биччалеб буго аборт гьабизе. Биччалеб бугин абураб жоялда эбел-эменги разилъун ругелъул, акушераз гъоб абортги гьабулеб буго. Ну, гьеб бакӀалда кӀочонеб буго хӀукуматалъул законалда цадахъ бугелъулха Аллагьасулги закон, шаргӀалъулги закон. 12 анкь кигӀан кколеб нилъер? 84 къоха. Нилъеца бицана 40 къо ун хадусала, элъие рихьизарурал шартӀал рукӀун хадусал гурого гьеб аборт гьабизе хӀарамаб буго. Цинги гьедин бугеб заманалъ законалъ ихтияр кьолеб бугин абураб жоялъ кӀудияб мунагь тӀаде босулеб буго гьел акушераз. Лъалеб батананиха, лъалеб букӀун батанани. Гьанже цо гьитӀинабго бокьилаан гьаризе, хитӀаб гьабизеха гьел акушераздехун. Гьел роддомазда цӀехараб заманалъ, больницабазда цӀехараб заманалъ дида бицана, аборт гьабизе абун рачӀана гъуре эбел-эмен, гъудин рачӀараб заманалъ законалдасан тӀасан гали тӀамун гьабулеб жо бугонани, гьаз гӀемер уговорить гьарулел руго, гӀемераб лъикӀаб квешаб бацӀ бицунеб буго гъозда, гьеб жо гьабизе бегьуларин абун. Щайгурелъул азиеги гӀайиб щолеб буго, законалда рекъон гъоб аборт гьабунани. Гьаз биччачӀо гьабизе, гьанже биччачӀеб мехалъ гъол батӀиял гъудин балъго нухаз гьедин гьабизеги унел ругоха. Гьелъ бокьилаан хитӀаб гьабизе гьел акушеразде. Нужеца гъоб законалда рекъон тӀаса галаби тӀамизе нуж хӀинкъулел кинниги, гьединго хӀинкъаха нуж Аллагьасда цереги. 40 къо анищ, гьелдаса хадуб аборт гьабизе хӀарамаб буго нилъер мазгьабалда. Гьелъинги гъой акушеркаги ккола гъоб хӀакъикье, Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ гъолъги кьезе ккола. Ай кӀиго моцӀалъ тӀатӀал гъолъ кӀал кквезе ккола. Доб гъурат абулеб щуго варани долъул багьа. Дол жалго разилъун рачӀун ругелъулха эбел-эмен рос-лъади лъимер инабизе. Дол тӀаса лъугьун тела гъолдасан. Дол ккола адамил лъимадул хӀакъ. Ну, Аллагьасул хӀакъ тӀаса гьедин кколаро. Гьелъ гьеб бакӀалда кӀиго моцӀалъ тӀатӀала эз кӀал кквезе ккола эздаги, шаргӀалъул хӀукмуялда нилъ раккараб заманалъ. Гьанже хадуб гьединго гьел акушеразде бокьилаан хитӀаб гьабизеха. Къуръаналъул буго гьадинаб аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Щив чи вугонаниги, жинца цоги чи чӀварав, шаригӀалъул гуреб нухдасан, шаригӀалъ бегьизабураб гуреб нухдасан, гьесул мисал бугила гьаб тӀолабго инсаният жинца чӀварав чиясул мисал. Гьеб лъимер инаби, нилъеда цо бигьаяб жо ккананиги, хӀакъикъаталда Аллагьас жиндие гӀумруги рухӀги кьураб гьеб лъимер инаби гьеб борцуна чи чӀваялда. Ва гьединго хадубги абулеб буго Аллагьас Къуръаналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Амма гъоб чи чӀвачӀого гъолдасан нахъе къанчӀарав чи, гъолдасан отказ гьабурав чи, гьесул мисалги бугилаха тӀолабго инсаният жинца чӀаго гьабурав чиясул мисалила абун. Гьеле гьединаб кири рес босизе рес буго гьел акушеразе. БачӀана гъодинал чагӀи аборт гьабизейила абун, хасго шаргӀалдасан бахъараб, шаргӀалъ гьукъараб хӀарамаб гӀужалъ рачӀараб заманалъ, жудур квер гӀунтӀараб бакӀалдасан гьел уговорить гьарунани, гьезда бичӀчӀизабунани, гьеб хӀарамаб букӀин гьабизе бегьулареблъи, гьеб мехалъ гьезие букӀина кири гьале гьаб Къуръаналъ бицараб. Ва гьеб аборт гьабиялъе жакъа къоялъ Дагъистаналда букӀа, Россиялда букӀа, цӀикӀкӀарал гӀиллабасан цо гӀиллалъун рехсолеб буго, хал гьабураб заманалъ, цӀех-рех гьабураб заманалъ, ГӀолохъанал рос-лъади жодор цӀали рагӀалде щвезабизейила. ЦӀали рагӀалде щвезабизе. ХӀинкъунха, цӀали гьабичӀого хутӀила абураб жоялъ, гьеб цо гӀилла бугила, кӀиабилеб цинги, пока жеги лъимер гьечӀого, рахӀатаб гӀумру тӀамила абун гьедин рукӀунел ругила цогидал. Цинги лъабабилезул, нилъеца абухъеха, нежеланный ребёнок, ракӀалда букӀинчӀеб лъимер ккараб мехалъ. Гьанже нилъеда Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Рес буго цо жо нужеда рихине, нужее бокьичӀого букӀине, амма хӀакъикъаталда гьелъулъ нужее лъикӀлъиги букӀун. Хадубги абулеб буго Аллагьас: «وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم». Рес буго цо жо нужее бокьизе, хӀакъикъаталда гьеб нужее квешги букӀун. «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Аллагьасда лъала, нужеда лъаларин абулеб буго Къуръаналъ. Гьанже хадуб бокьилан гьеб бакӀалда цоги, гьал жакъа нилъеда лъала цебетӀун буго медицина. ГӀемерго цебетӀун буго. Медицинаялъ бицунеб буго, гьаб аборт абураб жо бищун элъие санагӀатабха, благоприятный заман кколеб буго аборт гьабизе 7-ялдасан бахъараб 9-ялде щвезегӀан анкьараб заман. Амма гьеб заманалъ гьабураб абортгицин гьелъул последствияби, гьелъул лъалкӀ, кӀудияб зарал нахъе хутӀулеб буго эбелалъе, бищун санагӀатаб заманалъ гьабунаниги. Ва гьединго статистикалъ бихьизабулеб буго. Гьел жакъасел, нилъеда гӀемер рагӀулел руго лъимер хваларел, лъимер гьечӀел чагӀи. Гьезул бащалъи руго гьале гьал жодор аборт гьабун хадусала. Гьедин хъвалеб буго, статистикалъ гьедин бихьизабулеб буго. Ва бищунго цӀикӀкӀун хӀинкъи бугеб заман бугила тӀоцебесеб лъимер инабизе эбелалъе. Гьеб тӀоцебесеб лъимер инабун хадусала, гӀемерал хӀужаби руго, цӀикӀкӀун хӀужаби руго, уже хадусеб гӀумруялъ тӀубанго лъимерго хвачӀеб гьал рос-лъадиялъе. Гьелъ ургъизе ккараб жо буго хӀакъикъаталда, пикру гьабураб заманалъ. Цинги цоги тӀадеги абиланха. Аб жакъа нахъеги медицина цебетӀун бугелъулха, гьез бихьизабулеб буго, гьез абулеб буго, гъоб искусственный аборт гьабулеб заманалъ, гьаз хадуб хал ккураб заманалъ рахъарал снимкабиги руго, бахъараб азул цинги камералъ видеоги буго, гьаб лъимер гъобасан къватӀиб бахъулеб бугелъулха аборт гьабизелъун. Лъимер, гъоб рухӀ бугеб жо лъидал кколеб, лъимер бахчулеб бугила гъоба бахчулеб. Гъода бичӀчӀараб гӀадин бугила гъоб лъимада, жиндухъа гӀумру нахъе босулеб букӀине. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, доб гьаб жакъасеб лъимер инаби, нилъеда лъалаха ислам бачӀинегӀан цебеккун, гӀарабазул къагӀида букӀана, цинги чӀаго, хасго ясал ракьулъ рукъулеб. Гьанже доб гӀарабазул букӀараб къагӀида чӀаго ясал ракьулъ рукъи. Доб жо жакъа нилъер заманалъул, нилъер гӀасруялъул гьалаб аборт гьаби бугилан хъвалеб буго, гьелда борцунеб буго гӀалимзабаз. Гьелъ Къуръанда буго аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Къиямасеб къоялъ доб ракьулъ букъараб лъимада, доб мехалъ гӀарабазул доб къагӀидаха, жакъа нилъерги аборт гьабун лъимер ракьулъ букъараб къагӀида, гьикъизе бугила гъоб лъимадаха, гьикъизе бугила: بأي ذنب قتلت, щиб мунагь букӀун гьаб лъимер чӀвараб абун. Гьединлъидал гьаб бакӀалда цадахъ рекъон хӀалтӀанани, шаргӀалъул хӀукму имамзабазги бице, гӀалимзабазги бице, гъодинаб аборт гьабизе ккараб бакӀалда, гъоб хасго гӀолохъанаб рос-лъадиялъул бичӀчӀиги букӀунареб, гъоза лъазеги лъалареб, гӀумрулъул хӀалбихьиги гьечӀел гъозул, рос-лъадиялъул эбел-эмен якьал-бакьадал цадахъ данде къан, гьединго цинги больницабазда гӀебеде, гьел акушераз бичӀчӀи кьун, законалъ биччалеб батананиги, шаргӀалъул нухдасан нух букӀинги бичӀчӀизабун, гьеб жо гьабунани, нилъеда кӀола гьеб хӀакъикъаталда чи чӀваялъул бакӀалда борцунеб гьеб жо бищун дагьабниги дагь гьабизеха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.